No hay lugar para estacionar. No, no le toques. Y esa coca ya no hay, ya no hay, ¿no? Llévalo, Paco, llévalo, Paco. Toma. ¿Medio? Pon ese pie en el piso. Tiene color Michael. Tiene color Michael. Y Maite también. Está solo, está solo. No tiene nada que ver, porque mi abuela calzaba 48. ¡Hala! ¿Eh? ¿En serio? Ah, pero él tiene 2 metros cuadrados. Dale vos, ahí, ahí. Ay, la puta. Ah, sí, justo tenía. ¿Pero nuestro? ¿Está bien? Sí, sí, amigo, sí, sí. Gracias. No sé cómo salió, porque yo no estaba viendo, ¿no? El tema es que Michael está con otra cosa, para casa. Sí, porfa, prendemos un toque. Dale, gracias. ves? ¿Cuánto va? Pasa, pásaselo al profe. ¿A quién? Pide por qué le da respuesta. Como un paso. Lateral allá, verde. Tranquilo, tranquilo. Última teoría. Corta la jugada. No fue sin querer, le dije. Bueno, sí, cuidala. Ok. Andy. Pero para eso, Sí, me acuerdo. Claro, bueno, pero ahí Sí, eso me dijo. La nueva, que medio con franja ancha. Yo creía que era un buen Siempre con amor. Voy a estar en la mesa, ¿te acordás? Tiene que bajar, tiene que bajar. Bien, Euge. ¡La Pili! Iría 23. Tuya, Pili. Son dos del mismo lado. Bien, bien, bien. Anda, mate. ¡Ay! Bien, Vicky. No, está fuera. Bien, Euke. Bien, Euke. Bien, Euke. Bien, Manu, bien. Papel, papel. La idea era que sí, el tema es que hubo dos o tres. Los equipos que están ahí medio. La voz, la voz suya, la voz. Siempre se liba. Tenía que ser. Porque ponele sería, bueno, ah, no, Claro, bueno, igual. Él lo hace por eso. Claro, bueno. Yo le enseñé a aplaudir así. Para los pases. Ya. No. Dani. Dani. La siguiente. Por posesión. Cuando te preguntan, no le responde nada. ¿Cómo? Sí, Andy. Cari ya no puede más, o sea, Cari se va. Diego Peralta, no tiene rodillas, está como Rodri. Muy bien. Él entiende mi chiste, él entiende mi chiste. ¿No le mete qué?